YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нуж жакъасеб вагӀзаялъухъ лъикӀ гӀенекке. Нилъеца жакъад бицине буго гьаб нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалъе ва нилъер гӀолохъабазе. Цо заманалдасан нилъер бакӀалда нилъ хисизе ругел, нилъер наслабазе бугеб гӀемерал хӀинкъабазул цо хӀинкъиялъул бицине буго жакъад. Нужеда лъала чӀахӀиязда, дидаги гӀезегӀан лъикӀ лъала, нилъер заманалда гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀараб, машгьурлъараб, гӀурусалъ абунани, вредная привычка букӀана кӀиго жо, гӀицӀго кӀиго жо. И редка лъабабилеб гьеб кколаан мехтизарулеб жоги, хъалиян бухӀиги ва къанагӀат дандчӀвалаан наркотик анашаги. Жакъа къоялъ гьелъул список, гьелъул гӀемерго цӀикӀкӀун буго. Жакъа къоялъ нилъер гӀолохъабазе хӀакъикъаталда кутакалда кӀудияб хӀинкъиги буго. Щал гьел абунани, дица цо-цоккун рехсела нужее. Гьал рехсарал цӀаразул, гьаб сияхӀазул рес буго. Нужеда ващего гьеб жо бихьичӀого букӀине, яги цӀар тӀоцебе рагӀулеб букӀине. Дол нилъер заманалъ рукӀарал гьекъолеб жоги, цинги хъалиян бухӀиги, добги жегиги тӀагӀун гьечӀо, добги хутӀун буго гъолда тӀадеги. Жакъад раккун руго электронный сигаретал, раккун руго насвай, снюс, шпак, сунтӀ, кальян, гьезул сияхӀал гӀемерал руго. Ва бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун гьеб бакӀалда гьеб унтуца жанир рачунел чагӀи, гьеб унти жуде бахунел чагӀи рукӀунел руго гӀурусалъ абуни подростокал. Щал кколел гьел? 12, 16 саназда гьоркьор ругел васал, ясал батӀалъи гьечӀого. Гьеб гьедигӀан цӀакъ бугищин абунани, жо суал баккизе бегьула, гьедигӀан цӀакъ бугодайила абун. Дунги божулароан гьелда, диеги цӀакъ захӀмат букӀана гьелда божизе. Амма цо кӀиго-лъабго анкьалъ цебе букӀана РГВК каналалда передача. Гьеб жеги гьезул YouTube каналалда бугезеги буго, гьеб бокьарав чияс балагьизе бегьула. Жакъа къоялъ Дагъистаналда официально гьазул отчеталда вугев 23 000 наркоман вуго Дагъистаналда, 23 000 наркоман. Гьелъулги бищун гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо, гьебго передачаялда гьелго чагӀаз абулеб буго, гьезул гӀемерисел ругела студентки вуз, высший учебный заведение цӀалулел ясал, васал гӀагуреха ясал. Гьеб жо буго официально гьезул отчеталда ругел чагӀи. Гьанже пикру гьабе, гьанже хӀисаб гьабе. Гъозул отчеталда гьечӀел, балъго хӀалтӀизабулел. Цинги ресалда ругел эбел-инсуца лъазе биччачӀого, Дагъистан тун къватӀире, хӀатта Россия тун къватӀире сахаризе ритӀарал. Дида ккола гьеб жо бищун дагьаб минимум кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун ратула жеги гьел отчеталда гьечӀелги хӀисаб гьабун Дагъистаналда. Гьеле гьединаб къагӀидаялъ, хехаб къагӀидаялъ гьеб унти тӀибитӀун унеб буго Дагъистаналда. Нилъеца бачараб мисал ккола наркотиказул, наркотикал. Гьал цинги психотропные вещества абун гьал гӀисинал гьаз наркотикалъун яги рикӀкӀуларел, свободный доступалда, свободный продажалда ричулелги ругел, сунтӀ гӀадинал, насвай гӀадинал, снюс, шпак, гьел электронный сигаретал, гьезул бицунго пайда батиларин ккола дида гьеб передачалъухъ гӀенеккараб мехалъ. Щайгурелъул цо дагьаб цебегӀан, цо пуланаб цӀалул заведениялда, ну, вроде бы цогидазеги мисаллъун букӀине кколеб, гъодинаб бакӀалда, тохлъукьего ракӀалдаго гьечӀого, лъималазухъ чӀухь бараб заманалъ, гьел цӀалдохъабазул одна третья, 30% ратана, ратун руго гьел хӀалтӀизабулел чагӀи. Цояз электронный сигаретал цӀалел, цояз шпак хӀалтӀизабулел, цоял сунтӀ балел, цоял обычный сигаретал цӀалел. Цогидазеги мисаллъун букӀунеб гӀадинаб цӀалул бакӀ буго, нилъеца цӀарал къваригӀун гьечӀо. Гьеб бакӀалдагицин гьединаб обстановка бугеб заманалъ, хутӀа-хутӀараб бакӀалда цӀакъ гӀодизе ккараб хӀал буго жакъа нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалъухъ. Гьанже статистика абураб жо букӀуна гьаб хӀукуматалъул. Нужги бокьараб раккизе бегьула интернеталде. Щинаб соналъ бищун дагьаб дуниялда 5 миллион чи цӀикӀкӀунев вуго электронный сигарет цӀалев. Нилъеца элдасан байбихьила электронный сигареталъа, цинги хадуб заман гӀуна хутӀаразулги бицина. Щиб жо кколеб электронный сигарет? Гьеб тӀоцебе бакана, 2004-абилеб соналъ гьеб бахъараб буго Китаялда. Доб баккараб заманалъ дида ракӀалда буго, тухтурзабазгицин, гьезда гьоркьор нилъер тухтурзабазги, нилъер росулъа тухтурзабазги абулеб букӀана, гьеб электронный сигарет буго как бы альтернатива, как бы доб сигарет тезе кумек гьабулеб жо, дагьаб тӀадагьаб. Гьанже хӀакъикъат кинаб бугеб, дица тухтурзабазда гӀайиб гьабуларо. ТӀоцебе бакараб жо буго, цинги кутакаб къагӀидаялъ унеб букӀана пропаганда, реклама, газет-журналазда, цинги телевизор, интернеталда киса-кибего гьелъул реклама унеб букӀана, доб цояб сигарет тезе кумек гьабулеб жо абун. Ва гьебго заманалъ дида ракӀалда буго. БачӀана цо пуланаб журналалда къватӀибе статья ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения. Гьаз хъвалеб букӀана гьадинаб статья. Гьаб жакъа баккараб электронный сигарет цебехун букӀинчӀеб жо ккола. Нижеца гьеб жо я заралищ бугеб, яги зарал гьечӀебищ бугеб абун къимат кьезе ккани, гьеб жо изучить гьабун гьечӀо. Нижеца гьукъулеб буго, зарал батаниги батичӀонаниги, гьелъул реклама гьабизе. Гьеб жо букӀана гьезул бачӀараб статья. Хадуб ана цо чанго сон, гьеле гьебго ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, гьез бачӀана къватӀибе статья. Электронный сигареталъул батӀалъи гьечӀо гьаб сигареталда дандеккун. ГӀицӀго дагьаб хисабасе буго. Цо-цо дозулъ доб гӀадатияб сигаретазулъ цинги дандчӀвалеб зарал алъулъги гьечӀо. Цо-цо гьал электронный сигаретазулъ дандчӀвалеб цо-цо зарал дозулъги гьечӀо, амма кӀиялъулго кутакаб зарал буго инсанасе абун. БатӀалъи буго гӀицӀго, доб гӀадатияб хъалиян бугила, бухӀизеги бухӀун, кӀуйгун цадахъ ургьиб биччалеб никотин, гьаб электронный сигарет бугила. Токалъ парги бачӀинабун, паргун цадахъ эхебе къулчӀулеб никотин. Гьеле гьелъул кӀиязда гьоркьоб бугеб батӀалъи. Цинги гьелъ, диналъул вацал, гӀолохъаби, нуж махсароде ккезе рукӀунге. Чанги-чанги чагӀаз абулеб батула. Цинги ричарухъабазги гьеб мухӀканаб жо буго, кьучӀаб жо буго, доб гӀадинаб заралияб гьечӀин абун. Зарал кӀиялъулго цо буго. КӀиялъго инсанасе кутакаб зарал щвезабулеб буго. Гьанже щайха гъодигӀан цӀакъ хехго тӀибитӀун унеб бугеб гьаб электронный сигаретал? Цо мисал бачина, данде кквела доб сигаретги гьаб сигаретги. Араб гӀасруялъул, дида ракӀалда гьечӀо гьаб чамалияб соналъ букӀарабали, Америкада бахъараб журналалъ чанго номералда тӀад-тӀала къватӀиб бачӀана статья, бачӀун буго статья. Гьаб сигарет цӀалел чагӀазул ургьимесалда, гьал лёгкияздаха, гьуразда, рак ккеялдаги хъалиялдаги гьоркьоб бугеб хурхеналъул. Гьанже гъоб статья чанго номералда тӀатӀалаго научный доказательствоги бачун, доказатги гьабун, къватӀиб бачӀараб заманалъ, цинги хасго гъол тӀубан гъозасан зависимый гьечӀел, жеги тӀуран гъолъ, цинги гъорлъе рачинчӀел чагӀаз байбихьунго массовый къагӀидаялъ сигарет хъалиян цӀазе тезе. Тараб мехалъ, гъолъул магӀна ккола доб босиги тей, хъалиян босичӀого тун буго гӀемер чагӀаз. Ва гьелъул хӀасилалда табачный компаниябазе ккун буго кӀудияб зарал. Щиб гьаз ургъараб? Гьаз ургъана, гъоб хъалияналъул сигареталъул гъоба байбихьуда лъуна гьаз, гьанже нужеда лъала цебе букӀинчӀо гъо жо. Лъуна фильтр абураб жо. Гъобги лъун гьаз абуна халкъалда, гьале нижеца гьалда фильтр лъун буго, доб нуж жиндасан хӀинкъулеб букӀараб жо, гьадаб рак унте, гьуразе бахе, черхалъе гъолъ зарал гьаби, доб мехалъ гӀадин букӀунаро, гьале фильтр лъун буго гьалдайила абун. ХӀакъикъаталдаги гъол компаниябаз махсарозе ккуна гьаб халкъ. Гъобго къагӀидаялъ дагь-дагьккун, дагь-дагьккун баккана, жеги гъоб цӀалел чагӀи гъодинго хутӀана. Гъозе ккараб зарал гъоз восстановить гьабизе миллиардалги кьун, миллиардалги кьун, гьел чагӀаз ричун росун, гьал кинаби рахъулел чагӀи, кинаби рахъулел кинокомпанияби. Гъозул главных ролях ругел актёрал, доб мехалъ модаялда букӀана, нужедаги лъала, ковбоял. Гьел хъалиян цӀалел чагӀи гъорал главных роляхги лъун, хутӀараб халкъалъе гъолъул рекламаги гьабун, гъоз жидерго ккараб зарал восстановить гьабуна. Гьеле гьелъул букӀараб хӀакъикъат. Гьанже жакъад гьал электронный сигаретал къватӀире риччалел компаниябаз дудасаги дидасаги, бокьараб медициналъул чагӀазасаги цӀакъ цӀикӀкӀун кутакалда лебалго махщелалда абулеб буго, дол сигаретал зарарай ругин абун. Гьазие доб сигарет гуро заралаб букӀин чӀезабизе къваригӀун бугеб. Дозул мурад буго жидер сигарет зарал гьечӀеб букӀин чӀезабизе, гьалдалъун босизе букӀине. Гьеле гъолъ гъоб 5 миллион щинаб соналъ цӀикӀкӀунев вугев гьеб сигарет цӀалев чи, электрон сигарет цӀалев чи. Гьанже цоги гъоб цӀикӀкӀиялъе гӀилла. Доб гӀадатияб сигареталъул букӀуна рокьукъаб махӀ. Долъул букӀуна кӀуй, гьалъул букӀунаро. Гьалъул гьеб букӀунаро. Гьелъул гӀаксалда, гьалъул дида гъоб тӀоцебе бихьараб мехалъ, дида гъоб жо лъачӀо, гьаб жо электронный сигарет букӀине гӀагиха. Дида лъачӀо, валлагьи, лъачӀо. Дида цогидас абун букӀинчӀебан, дица гьаб жо электронный сигарет бугин абун къабулги гьабизе букӀинчӀо. Гъолда тӀад хъван бугоан арбузилан абун. Хадуб дида батана, хадуб бихьана, рагӀана, малина абунги руго, смородина абунги буго, дыня абунги руго, батӀи-батӀиял. Ай, гъолъ къватӀибе кьолеб паралъул махӀ буго гъодинаб. Гьелъ цо буго гьелъул рахъ. Бахчун цӀазе ккананиги, эбел-инсудасан кин гьабизе ккананиги, цинги преподаватель мугӀалимасан бахчун цӀазе ккананиги, гьалъул долъул гӀадинаб рокьукъаб махӀ букӀунаро, бигьаго гъолъ лъазе кӀоларо гъо чияс гъоб цӀалеб букӀин, гьеб цо. КӀиабилеб. Гьел электронный сигарета руго батӀи-батӀиял формаялда гъоркь маскировать гьарурал. Ручкаялъул формаялда, ручкаялъул пенал, элъул формаялда. Гьаб дица абулеб, дида тӀоцебе бихьараб электронный сигарет, валлагьи, дида гъо жо релълъун бихьана, жакъа шофёразул рукӀуна дистанционный сигнализацияги цадахъ хӀалтӀулел пультал гӀадинаб жо машинаялъул. Гьагъалда релълъараб жо букӀана гъоб. Цинги жакъад дица нужеда просто гьадинго бихьизе босун буго гьаб жо цоясухъан бахъараб жоха. Гьаб жо сигарет бугин абун лъидаха ракӀалде кколеб? Ну, гьабни цо те релълъараб жо буго дагьа-макъабнигиха. Ну, всё равно гьаб жо сигарет гуроха балагьараб мехалъ. Ручкаялда релълъарабго буго гьадинаб цоги батӀи-батӀиял формаялда гъоркь маскироватьги гьарун, батӀа бахъизе лъалареб хӀалалъ. Цинги руго гьал одноразовый. Гьаб одноразовый бихьула балагьараб мехалъ, лъалароха. Цинги руго гьал многоразовый, заправка гьабулел, заправить гьарулел. Гьал хӀалтӀулеб къагӀида, зарядкалдаги лъун, обычный телефоналъул шнуралъа зарядка гьабулеб буго гьазие. Дида кколеб буго нужехъ жамагӀаталъухъ балагьараб мехалъ, нуж чанги-чанги риххун руго, гьаб жо нужеда тӀоцебе рагӀулеб жо буго. Дидаги цо заман тӀоцебе рагӀулеб букӀана гьадинаб жо, дие букӀана гӀажаибаб жо. Амма нилъер гӀолохъабазда гьоркьоб гьаб тӀибитӀун ун буго, тӀибитӀун. Гьелъие хасаб хитӀаб гьабизе бокьун буго тӀоцебе эбел-инсуде. Цо гъодинал гӀаламатал рихьараб заманалъ, рес бегьула заман-заманалдасан школьниказухъ чӀухь базе бегьула ракӀалдаго гьечӀого. Портфелазда, сумкабазда. ЧӀухь базе бегьула регулеб бакӀазда. Бищун цӀикӀкӀун эзеб хӀалтӀизабулеб бакӀ туалетал. Лъиданиги вихьулареб ва толареб бакӀ. Гьелъ гьаб жо унти тӀибитӀун буго жакъа нилъер гӀолохъабазда гьоркьоб. Гьелъ хасго жалго гӀолохъабазеги бокьилан хитӀаб гьабизеха. Ле, гӀолохъаби, гьедигӀанго цӀакъ бигьаго махсарда кколел чагӀи рукӀинчӀоха нилъ дагъистаниял. Нилъер тарихалде ракке бокьараб гӀасруялъул бокьараб бакӀалда, рагъда аскӀоро, ракъиялда аскӀоро, кумек хӀажатаб бакӀалда аскӀо, тӀаде къо ккараб бакӀалда аскӀо, Дагъистан къуркьичӀо, къвезабизе кӀвечӀо киданиги, тарихалда гьечӀо нилъ къезабизе кӀвараб тарихалъул тарихияб хӀужа. Нуж жакъа гьадинал щажал лъаларел жал махсародеги ккун рукӀине кин кӀолеб нужеда? Нужелъ вообще яхӀгойищ лъугӀун бугеб? Намусгойищ нужелъ лъугӀун бугеб? Гьанже нужеда кколеб батила гьаб жо, жинца бокьараб мехалъ рехун толеб жо бугин абун. Рехун тезеги бегьила, рехун телалде хванани щиб гьабулеб? Нужго гӀадин рехун тезе хьулалда рукӀарал чанги-чанги, жиб-жиб жамагӀаталда гьоркьор ругел, чӀагоял ратананиги, хварал ратананиги, доб хъалиян цӀазе байбихьулеб мехалъ рехун тела абун рукӀарал чагӀи, рак лохъихъги ккун чан хварал? Гьекъолеб жоялъ цирроз печениги ккун чан хварал, чӀагоял чан гьечӀел гьединал? Гъоздаги ракӀалда букӀараб гъоб рехун тезе абун. ХӀакъикъаталда гьаб жо буго, гӀурусалъ абула, бомба замедленного действия. Жакъа цӀараб хъалияналъ, сигарет, электронный батӀалъи гьечӀо, насвай букӀа, щиб батаниги гъолъ мун жакъатго гӀодов лъоларо, жакъатго гъолъ мун чӀваларо. Заманалдасан дуца хӀалтӀизабуралъул хӀасил чорхолъги бакӀарун, цо къоялъ диагноз лъола дур тохтурас, дур рак лохъихъ бугин абун, дур рак пищевода бугин абун, цирроз печени бугин абун лъола дур диагноз цо пуланаб къоялъ. Гьанже кӀиабилеб бакӀалда цӀикӀкӀун жакъа тӀибитӀун унеб унти буго гӀолохъабазда гьоркьоб гьеб насвай. Дагьабниги цо яхӀ-намус гьечӀел жидее гъурущ щваралдаса нахъе. Гьеб насвай бичулеб буго бокьараб тукада. Жидерго цо яхӀ-намусалъ, жидеца нилъерго лъимал хвезариларо Дагъистаналъул халкъ абун яхӀ бугел чагӀаз гьеб тун буго. Амма гъурщихъ яхӀ хисарал, бичарал чагӀаз партал-къа бичулеб бакӀалдаги бичулеб буго, жидерго клиентал руго. Гьеб хъалиян цинги водка бичулеб бакӀалда свободный продажалда гьеб бичулеб буго. РикӀкӀадего ине кколаро, хӀеда бичулеб буго. Гьанже гьеб насвай, хӀакъикъаталда гьеб жо буго, жиндир заманалъ гъолъул байбихьи букӀана, нас абулеб чӀахӀалдаса бачӀараб жо ккола гъоб. Нас абулеб чӀахӀ гъодигӀан къагӀидаялъ кутакалдасанги киса-кибего бичизе гъозие щоларуго, гьеб цо гӀилла. Гъодин чӀахӀ щоларугоха. Цинги цоги гӀилла гъоб хӀалтӀизабураб мехалъ, черхалъ букӀине кколеб къагӀидаялъ къабул гьабулеб гьечӀолъиялъ, хехго къабул гьабизе, хехго бидулъе, чорхолъе лъугьун лаззат кьезе букӀине, гъоз цадахъ хӀалтӀизабизе байбихьана нилъер мацӀалда абулеб гач. Гьеб гьелда гъолъ буго составалда. Гьениб буго куриный помет. Дол хӀанчӀазул, цинги гьал гӀанакӀабазул рак буго илда гьоркьо. Чанги руго случаял Дагъистаналда. Гьаб, цинги нужги дун гӀадинав гӀадан ккола жамагӀаталъул бокьарав чиха. Балагье интернеталда, чанги руго случаял Дагъистаналда. Гьеле гьеб куриный помет гъолъ букӀиналъ, жодор кӀалдимес бухӀарал. Нилъеда лъала ахикье нилъеца гъоб бацӀцӀадго бала рукъулатаб жо буго гъоб. Цо жубан, цогидаб раккун жубан, худиргун жубан, балаха балеб бугонани, гьаб кӀалдимес бухӀарал, пищевод бухӀарал, гъолда цадахъ чорокаб жолъидал гъо кколеб, ургьибе ккараб, цинги вирусалъ гӀадан хвезабурал мисалал Дагъистаналда камун гьечӀо. Гьанже гьеб жо эдегӀанго цӀакъ батиларин кколеб батани нужеда. Цо дир заман гӀечӀо тӀолго халда хадур цӀех-рех гьабизе, амма цо статья щвана дихъе. ГӀенекке, 2004-абилеб соналъ бачӀун буго 67 тонн насваялъул, 67 тонна Россиялде. Доб мехалъ гьедин букӀараб, къойдаса къойде цӀикӀкӀунеб, доб мехалъ дидаги дудаги гьеб жо рагӀунго букӀун батуларо 2004-абилеб соналъ. Доб мехалъ гьеб гьедин букӀараб жакъада кутакалда тӀибитӀун буго. Росабалъ гьеб чанги-чанги гьединал гӀолохъабазухъа, нихьитазухъа бахъарал случаял руго. Гьелъ гьеб бакӀалда аскӀо, эбел-инсуцаги киназго цадахъ лъугьун цо кӀвар кьечӀонани, цо къоялъ кватӀизе буго гьеб. Нилъедаго лъачӀого нилъер лъимал ратизе руго гьелдасан зависимый. Бицине жони, валлагь, гӀемер буго анца, ахир гьабун, цо шарагӀалъул хӀукмуги бицине бокьун буго гьелда хурхун. Щайгурелъул гӀолохъабазда гьоркьоб буго тӀибитӀун пикру, хӀарамаб гьечӀин электронный сигаретилан абун. Бокьараб жоялъул хӀарамлъи хӀарамлъунгутӀи чӀезабизе кканани, шаргӀалъул буго къагӀида: «ما ثبت ضرره ثبتت حرمته». Жиндир зарал чӀезабун батанани, черхалъе зарал букӀин, гьелъул магӀна ккола гъоб хӀарам букӀин чӀараб бугин абун. Гьелъул магӀна ккола гъоб хӀарам бугин абун. Жакъад научный къагӀидаялъги тухтурзабаз киназго чӀезабун буго гьеб насваялъул батӀалъи гьечӀо, сунтӀалъул батӀалъи гьечӀо. Гьел сигаретал, электронный ратани, хутӀал кинал ратани батӀалъи гьечӀо, гьелъул зарал буго инсанасе, кутакаб зарал буго гьебги. Гьеб гьелъул магӀна ккола гьеб жо хӀарамаб буго. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا ضرر ولا ضرار». Инсан бусурбанчи вукӀине кколила, я жиндасан цогидазе зарал гьечӀев, я жиндиего зарал гьечӀев. Ну, цогидазе зарал гьабулареб батила эс. Гьеб сигарет цӀаялъги, хутӀараб гьабиялъги, ну, жиндиего зарал гьабулеб буго, живго жинцаго чӀвалев вуго эс заманалдаса. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги: «من تردى من جبل فقتل نفسه». Гьев чи дила жив кьурса гъоркье кӀанцӀарав, цинги жинцаго живго чӀвазеха, живго жинцагоги чӀварав, «فهو في نار جهنم يتردى فيه خالدا مخلدا فيها أبدا». Къиямасеб къоялъ гъов живго жинцаго чӀваралъухъ эсе букӀине бугеб гӀазаб, гьав живго жинцаго чӀварав киниги, къиямасеб къоялъги кьурса гъоркье рехун, живго жинцаго чӀван, жеги Аллагьас чӀаго гьавун, жеги гъоркье кӀанцӀун, живго жинцаго чӀван, жеги чӀаго гьавун, гьагъадинаб къагӀида кьезе бугила эсие гӀазаб. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца загьруги гьекъон живго жинцаго чӀварав чи, гьесие къиямасеб къоялъ жужахӀалъул гӀазаб букӀине буго гьелдаго релълъараб. Гьесда кодоб букӀине буго загьру. Гьекъезе буго, хвезе буго. ЧӀаго гьавизе буго Аллагьас, нахъеги гьекъезе буго, хвезе буго, гьагъадин абадиялъ. Живго жинцаго чӀварав чи, маххул, цинги бал бугеб бегӀераб жоялъ, нус батаниги, хвалчен, ханжар щиб батаниги, гьесиеги гӀазаб гьебго букӀине бугила. Гьаб жоги ккола живго жинцаго чӀвай. Заманалдасан алъ чӀвазе вуго мун. Гьале рехсаращинал жал бокьараз, дуца гьеб жо течӀунани. Гьеб мехалъ гьелда рекъараб гӀазаб къиямасеб къоялъ дуеги гьабизе буго. Хадусебги хӀукму. Гьеб жо ккола, нилъеда лъала кӀиго понятие, кӀиго бичӀчӀи, термин буго нилъер исламалда жаниб. Цояб буго исраф, цояб буго табзир. Исраф абураб жо ккола Аллагьасе гӀибадат гьабулаго, Аллагьасе тӀагӀаталъулъ цо жо гӀорхъолъа ун хӀалтӀизаби. Масалалъе, каки чури буго бихьизабун суннат лъабго нухалъ. Ункъабизе хӀалтӀизаби ккола исраф. Исраф хӀарамаб буго, Аллагьасе гӀибадаталъулъ бугонаниги. Табзир ккола боцӀи хвезаби Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде. Гьеб жо хъалияналъе, рехсаращинал жалазе кьураб боцӀи, гьеб жо ккола табзир. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين». Нужеца табзир гьабугейила, табзир гьабулел чагӀи ругила шайтӀабазул вацал. Къиямасеб къоялъ, диналъул вацал, гьикъизе буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تزول قدما عبد», лагъасул хӀатӀал кьурил гьечӀо къиямасеб къоялъ, цин жинда цӀехечӀого, жиндир гӀумру сундулъ хвезабураб, жинда лъараб гӀелмуда гӀамал кин гьабураб ва жиндир боцӀи кисан щвараб, кибе хвезабураб. Кибе хвезабураб цӀехараб мехалъ щиб жаваб кьезе бугеб? Хъалиян босизе, наркотик босизе, гьелъие жаваб кьелеб Аллагьас цебе. Хьул буго, бицараб жоялъ пайдаги гьабун батилин, бицаралда гӀамалги гьабилин. Аллагьас цӀунун тайги гьеб буго. ХӀакъикъаталда, жакъа нилъер гӀолохъабазе ругел хӀинкъабазул дица абила, 100 проценталъул цо 10 процент нилъер рехсей гьабураб. ГьедигӀанги жакъа нилъер гӀолохъаби хвезаризе кутакалда кӀудияб хӀалтӀи унеб буго Дагъистаналда. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.